Gente, hay quienes dicen, ¿ya?, que no roncan y juran que no. ¿Mm? Hay que grabarlos, ¿ya? Porque, no sé, gente, ¿qué tendrán en el cerebro? ¿Ah? No dejan ni dormir ni nada, gente, pero dicen que no roncan. Que otras personas le han dicho que él no ronca. Que otras personas, ¿quién más puede dormir con...? Ya está diciendo todo, ¿no? Bueno, ya, entonces, ¿tiene cura? No, pero hay tratamientos efectivos, ¿como qué? Como cambios de estilo de vida, bajar de peso, evitar el alcohol, el tabaco, ¿no? Hay algunos dispositivos que te adelantan, dice, la mandíbula, ¿no? ¿No? Para que no ronques. Cirugías como la del tabique nasal, como el caso de Dina Boluarte, ¿no? Entonces, se puede solucionar el problema, no siempre también asistiendo a un médico especialista. Porque si se trata de una operación como lo hizo Dina, está bien, gente, ¿cuál es el problema? ¿Ah? ¿Cuál es el problema? El amor no puede terminar así. ¿No? ¿Puede afectar el lenguaje? Sí. El ronquido en sí no causa problema de lenguaje, pero sí puede retrasar. Sin embargo, en niños sí está asociado a apnea o problemas respiratorios crónicos, ¿no? Que puede afectar la atención, el aprendizaje y el desarrollo cognitivo. Ya. Puede afectar la atención, el aprendizaje y el desarrollo cognitivo, los problemas crónicos de respiración. En poblaciones con condiciones como autismo y TDAH, el sueño alterado puede agravar y puede presentar dificultades de comunicación y regulación emocional, ¿no? Gente ronca, se asustan, ya no duermen, ya no quieren dormir. A ver, ¿cómo sobrellevarlo en la vida diaria? Si queremos que las cosas sean, que se solucionen, y que no se pierda el amor, que no se rompa el amor. Dormir en habitaciones separadas, en los peores casos, gente. Dormir en habitaciones separadas. ¿Está mal? No está mal, gente. Está bien. ¿Mm? Está bien. Llegas a una edad, 40, 45, necesitas espacio, privacidad. Aún compartir con el esposo o con quien sea, gente, es más, ¿qué les digo? Es muy mágico. El amor parece que fuera más encendido. Uso de tapones auditivos o máquina de ruido blanco. Uso de tapones auditivos. Hay, ¿no? Así como también usamos estos, ¿cómo se llaman los anteojos, los antifaces? Igualito también para el oído. Buscar ayuda médica para descartar apnea del sueño. Después vamos a hablar de eso. Hoy día no, pues. Recordar que no es solo un defecto molesto, ¿no? Que también puede ser un signo de salud que merece atención. Ahí está la cosa, gente. ¿Ah? En lugar de estar viendo como que me molesta, que no duermo, que no se encuentra, es un problema de salud de repente. Vamos a ver. ¿El ronquido y la apnea es lo mismo? No, dice que no. A ver, vamos a ver. Porque todo el mundo habla de eso, ¿no? Ya, ronquido. Es el sonido producido por la vibración de los tejidos blandos de la garganta cuando el aire pasa con dificultad. Puede ser aislado y sin mayores consecuencias médicas, aunque molesto para la convivencia. La apnea obstructiva del sueño. Ahí, gente, quiero que escuchen. Es un trastorno en el que la vía aérea se bloquea parcial o totalmente durante el sueño, provocando pausas en la respiración de varios segundos. Asusta, gente, parece que ya no se fue a la otra, se asusta. Estas pausas reducen el oxígeno en la sangre, interrumpe el descanso profundo, se asocian a riesgo de hipertensión, problemas cardíacos, diabetes y deterioro cognitivo. Atentos. Todos los pacientes con apneas suelen roncar. Todos los pacientes con apnea suelen roncar.
pero no todos los que roncan tienen apnea. ¿Ya? El ronquido puede ser un síntoma de alerta cuando es muy fuerte, constante y se acompaña de pausas respiratorios, jadeos o somnolencia diurna. ¿Ya? Ahí está. Roncar sin apnea puede ser molesto, pero no necesariamente peligroso. Roncar con apnea requiere diagnóstico médico y tratamiento, y en algunos casos cirugía. El ronquido es un sonido, la apnea sí es una enfermedad. El primero puede ser inocuo y el segundo es potencialmente grave. Entonces, ¿qué relación existe entre la apnea y el corazón? Primero, las bajas de oxígeno repetidas, ¿no? Están roncando y da miedo, gente, ¿no? Durante la apnea, la respiración se detiene y los niveles de oxígeno en sangre caen. Esto obliga al corazón a trabajar más intensamente, ¿ya? Entonces, también nos puede poner en alerta con los ronquidos, gente. Estrés fisiológico. Cada pausa respiratoria activa el sistema nervioso simpático, como si el cuerpo estuviera en alerta constante, elevando la presión arterial y la frecuencia cardíaca. Ahora, escuchen. Inflamación y daño vascular. La apnea crónica favorece la inflamación y el endurecimiento de las arterias. La arritmias. La pausa de oxígeno pueden alterar el ritmo cardíaco, aumentando el riesgo de fibrilación auricular y otras arritmias. Fibrilación auricular y otras arritmias. Paro cardíaco. En casos graves y no tratados, la apnea incrementa la probabilidad de eventos como infarto o paro cardíaco súbito. La sensación de que están roncando así con fuerza y de repente se quedan y después de un rato comienzan y siguen con el ronquido, pero en ese momento da la sensación de que ya están en las estrellas, gente. Muchas personas que conviven con alguien con apnea describen esa angustia. Dice, el silencio prolongado tras un ronquido, tras un ronquido fuerte, parece que la persona dejó de respirar. Luego viene un jadeo o un sobresalto que confirma que retomó la respiración. Esa experiencia genera miedo en la pareja o en los hijos que escuchan, porque realmente parece una pausa vital. Gente, me he quedado en 63. Ay, gente, ¿qué voy a hacer? Ya me quieren votar, gente. Ya bueno, ya. El impacto emocional y familiar no es solo un problema médico, también es un problema de convivencia y ansiedad. Los niños que escuchan esas pausas pueden asustarse y los adultos sienten la carga de vigilar al compañero de cama. Escuchen, es que es fuerte, gente, ¿ya? Entonces un niño, un pequeño, que está durmiendo plácidamente, de repente escucha, se asustan, ¿no? Y después ya no quieren dormir, lloran, porque creen que es un cuco. Entonces, también por eso el tratamiento no solo protege la salud física, sino también la tranquilidad emocional de la familia. ¿Qué hacer? Primero, hacer la consulta médica, ¿no? Consulta médica especializada en sueño, gente, para confirmar si hay apnea y su gravedad. A ver, ¿qué más? Hay cirugías en estos casos, ¿ya? Ahora, la atención temprana. Tratar la apnea reduce significativamente el riesgo de hipertensión, infarto y paro cardíaco. El ronquido puede ser solo ruido, pero la apnea es un riesgo real para el corazón y la vida. ¿Qué más? A ver, ahora, es justo lo que le pasó al señor que lo bajaron del bus porque roncaba, no dejaba de dormir a los pasajeros, o porque